Minggu baru, keyboard baru. Kali ini PT NM Tindo masukin si Keychron K7 ini ke Indonesia dan udah bisa langsung kalian beli. Tapi sebelum dibeli, kita bahas dulu. Tonton ulasannya di sini. Yuk. Tapi sebelumnya gue mau terima kasih dulu sama PT NM Tindo yang udah ngirimin bukan cuma satu tapi dua Keychron K7 ke studionya main lagi. Kenapa dua? Ya karena Keychron K7 ini tersedia dalam dua switch. Yang pertama itu adalah Keychron Low Profile Optical dan satu lagi itu adalah Gateron Low Profile Mechanical. Jadi antara optical dan juga mechanical. Tapi sebelum kita bahas tentang switch-nya dan segala macamnya, gue mau bahas dulu tentang build quality dan desainnya. Keychron K7 ini adalah sebuah keyboard low profile dengan layout 65%. Means tidak ada F-row di bagian atas sebelah sini. Terus gimana cara pakai F-row-nya? Nanti akan gue bahas di selanjutnya. Desainnya ini karena dia adalah sebuah keyboard yang low profile, itu nggak tinggi, nggak tebel, dan nggak bulky. Sangat elegan dan sangat tipis untuk ditaruh di atas meja kalian. Bodinya sendiri, bagian atasnya ini terbuat dari aluminium yang berwarna hitam, dan di bagian bawahnya ini terbuat dari plastik yang berwarna abu-abu. Di bagian bawahnya ini juga terdapat beberapa karet untuk memastikan kalau si Keychron ini nggak geser-geser ya. Bisa firm di atas meja kalian ketika kalian on fire ngetik. Selain itu ada juga dua step incline foot buat kalian yang ngerasa kalau kemiringan si Keychron K7 ini belum pas. Kalau gue pribadi nggak pakai incline footnya, ini gue tutup aja. Karena menurut gue 4 derajat itu udah cukup miring ketika gue pakai buat ngetik tanpa wrist rest. Berlanjut ke bagian sisi-sisinya, untuk bagian samping kanan, samping kiri, dan di bagian bawahnya ini sebenarnya nggak ada apa-apa. Tapi sisi bagian depan atau bagian atasnya ini ada beberapa hal yang harus kalian ketahui sebelum kalian membeli keyboardnya Keychron. Di tengah-tengah ini ada lubang USB Type-C untuk kalian colokin kabel USB Type-C bawaannya, dan juga dia bisa berfungsi untuk charging baterai dari si keyboard ini kalau kalian pakai Bluetooth atau langsung konekin ke komputer kalian. Jadi dia juga bisa menggunakan mode wired. Di sebelahnya ini ada lampu indikator LED yang akan nyala kalau misalnya dia lagi di charge, baterainya penuh atau baterainya lagi lemah. Dan juga ada dua switch di bagian pojok. Yang switch pertama itu adalah untuk nyalain dengan mode Bluetooth ataupun mode kabel. Switch yang kedua itu untuk memilih apakah kalian koneksiin ke OS Windows atau Android atau ke OS macOS atau iOS. Terus untuk Linux gimana? Jangan khawatir, Keychron K7 ini juga support untuk Linux. Kalian pun bisa masuk ke dalam Facebook lalu cari Keychron Linux Group lah. Itu kalian bisa dapetin semua support untuk Linux di dalam grup Facebook tersebut. Untuk layoutnya sendiri, kayak yang udah gue bilang tadi, ini adalah sebuah keyboard 65%, yang mana berarti dia tuh ramping ke atas ya, cuma ada 5 baris ke bawah. Ini simple banget. Untuk keycapsnya sendiri, dia menggunakan keycaps low profile dengan bahan ABS seperti biasa Keychron ya, dengan two-tone gray. Jadi ada warna abu-abu yang agak tua dan juga abu-abu yang agak muda. Dan juga ada sebuah aksen oranye di bagian pojok sebelah sini. Sebagaimana Keychron lah. Keycapsnya ini sendiri udah tembus pandang di bagian Legends untuk memastikan kalau backlightnya itu pop up alias keluar ketika kita nyalain backlightnya. Untuk urusan backlight, Keychron K7 seperti layaknya Keychron yang lain juga tersedia dalam dua jenis. Itu yang pertama RGB dan yang kedua adalah backlight white. Kebetulan yang gue pegang di sini dua-duanya memiliki backlight white karena gue nggak pakai RGB-RGBan juga, so white is the way to go. Tapi yang perlu jadi catatan buat kalian adalah warna dari switch itu akan mempengaruhi warna backlightnya. Kayak switch yang warnanya mint ini, yang optical, warna backlight putihnya itu cenderung lebih agak kebiruan atau agak kehijauan. Dibandingkan yang menggunakan switch Gateron Red, ini backlightnya jadi agak-agak kecoklatan atau agak kekuningan atau ya agak warm gitu ya dibanding sama yang ini. Padahal harusnya dua-duanya sama-sama putih. Oh ya, untuk Legendnya sendiri, keycaps yang terpasang ini otomatis adalah keycaps yang dibuat untuk Mac. Tapi buat kalian yang mau menggunakan Windows, kalian bisa aja langsung ganti dengan keycaps yang sudah tersedia. Jadi ini bukan option dan komen lagi, melainkan Windows dan Control. Untuk pakai F-row-nya gampang, kalian tinggal kombinasiin Fn1 atau Fn2 ditambahin sama tombol yang paling atas. Jadi kalau misalnya kalian nih ya mau gedein volume, kalian bisa aja langsung pencet Fn1 dengan tombol F12. Kalau kalian mau pencet F12, kalian harus pencet tombol Fn2 dengan F12. So ya gitu-gitulah. Sebelah kiri dengan Fn1, sebelah kanan dengan Fn2. Keychron K7 ini juga bisa dikoneksikan langsung ke 3 device, tapi hanya bisa menggunakan 1 device sekaligus. Ya iyalah, kalau bisa ngetik di 3 device sekaligus itu gimana caranya ya?
Untuk koneksiinnya gampang, kalian bisa aja langsung pencet tombol FN1 dan juga Q, W, atau E. Itu berbarengan. Jadi kalau misalnya kalian mau koneksiin ke Bluetooth pertama, kalian bisa langsung FN1 dan Q. Sampai nanti backlight di hurufnya itu kedip-kedip cepet, di situ kalian bisa langsung cari di PC kalian atau di iPad kalian, Keychron K7 langsung konekin aja, di situ bisa langsung gampang. Untuk pindah-pindahnya pun mudah. Kalau kalian udah koneksiin ke Bluetooth nomor 1 itu PC, Bluetooth nomor 2 itu HP, kalian bisa langsung pencet FNQ atau FNW, tergantung posisi konekan Bluetooth kalian itu ada di sebelah mana. Nggak cuma bentuknya yang kecil, beratnya juga ringan banget, dan ini bisa banget kalian bawa kemana-mana. Oh iya, buat kalian yang beli Keychron K7 di masa promonya, kalian juga bisa dapetin sebuah carrying pouch. Jadi kalian bisa bawa Keychron K7 ini kemana-mana. Dan jangan lupa belinya tetap di PTNM Tindo. Sekali lagi terima kasih untuk PTNM Tindo yang udah terus mendukung channel Main Lagi dengan mengirimkan barang-barangnya ke Main Lagi. Sehingga kita bisa review Keychron yang baru yang tersedia di Indonesia. Please kalian juga harus support PTNM Tindo dengan membeli keyboardnya Keychron secara resmi langsung di PTNM Tindo. Karena bukan cuma PTNM Tindo yang dapat untung, kalian juga pun akan dapat untung. Kenapa kalian dapat untung? Karena semua keyboardnya Keychron yang masuk melalui PTNM Tindo itu semua sudah tercantum secara resmi di Dirjen Postel. Selain itu juga kalian bisa mendapatkan servis yang bagus banget dengan garansi sampai dengan 1 tahun. Jadi kalau ada kerusakan yang bukan diakibatkan oleh kerusakan penggunaan kalian, itu bisa gratis servisnya atau bahkan bisa replacement unit. Cool. Untuk typing experience-nya yang gue rasain itu udah nyaman banget. Karena dia adalah keyboard low profile, jadi gue nggak perlu lagi menggunakan wrist rest. Langsung aja pakai buat ngetik di meja, nggak perlu ada peripheral tambahan lagi. Dan itu menyebabkan meja gue jadi jauh lebih clean tanpa harus ada wrist rest di bawah si keyboard ini. Kalau untuk suara typingnya sendiri, antara Gatheron low profile mechanical red dengan Keychron low profile optical warna mint, gue sih cenderung lebih ke yang mint. Kalian dengerin aja sendiri suaranya kayak begini. Gue lebih suka sama yang mint, mungkin karena mechanical low profile rednya Gatheron ini terlalu linear buat selera gue gitu ya. Nggak tahu kalau buat selera kalian gimana. Sementara yang optical mint itu lebih berat buat dipakai dan lebih nyaman ketika gue pakai si optical yang mint ini. Terus yang cocok buat gue yang mana dong bang? Nggak usah khawatir salah pilih switch karena Keychron K7 ini udah hot swappable. Jadi kalau misalnya nanti switch yang kalian beli itu nggak sesuai, kalian bisa langsung mampir lagi ke PTNM Tindo dan beli switchnya karena tinggal dicabut dan pasang yang baru. Dua-duanya hot swappable. Satu hal detail lagi yang gue appreciate adalah ketika kalian nyalain caps lock, warna backlightnya itu akan berubah jadi merah. Jadi kalian nggak khawatir dan nebak-nebak caps locknya nyala apa mati. Nggak usah, karena ini touch yang bagus banget dengan nyalain warna merah di caps lock. Oke, itu aja bahasan gue kali ini tentang Keychron K7, sebuah keyboard yang menurut gue serba bisa karena enteng dan kecil, bisa kalian bawa kemana-mana dan juga nyaman buat kalian pakai ketik stay di rumah dan juga bisa connect ke semua OS yang ada di seluruh dunia, harusnya. Selain itu juga dia bisa kalian pilih sendiri switchnya mau pakai switch yang mana karena dia juga sudah mendukung hot swappable dan ya pun untuk koneksinya kalian bisa pilih mau koneksi Bluetooth ataupun koneksi kabel. Semua serba bisa. Semoga video ini bermanfaat. Subscribe buat yang belum subscribe dan juga di-share kalau kalian rasa video ini bakal bermanfaat buat orang lain di inner circle kalian yang suka keyboard misalnya. Gue dan dari Main Lagi pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.